Natla at dagiti residente ti syudad ti Luwag ti bigla a panagtudo, panagangin tinapigsa, panagkimat, ken panaggurguruod na iti malemkalman. Saan na ninamnama ti kaadwan tinapasamak, gapot imununan kadaytoy, nabara iti temperatura ti aglawlaw nga imabot iti 31.8 degrees Celsius. Ngem iti apagdarikmat, arig na adda iti dimoprak a bagyo, ken iti laing uneg ti sumagmamano a gundaway, nalayos iti nagduduma paset ti syudad kas kaditi kalsada. Iti dati na pinasyarni a Gabaldon Elementary School, insigida nga imadalem manen ti quadrangle da, pati iti mismo a kantin, sinarek ti danom. Imununan kadaytoy inkari ti City Engineering Office iti panang solusyon da iti problema. Iti agdama mausar ti water pump amang tulong amang sagepsep iti naummong adanom. Ngem ko na iti opisina amay sakar iti permanente a solusyon nga adalen daket iti pan naka-elevate ti quadrangle. Uray na palagtumet ti security guard ti maysa a mall, kalpasan ang nadalapos ti signage iti tricycle patrolling service na gapo iti kinapigsa ti angin. Itimet ili ti San Nicolas, arig na nagbali na karayan digiti kalsada. Narigatan na lumasat digiti lugan gapo iti insigida apan nakaumong ti danom. Nagbalinmet ana apres iti daytoy a karayan iti ili ti Nueva Era. Nagbalaagmet digiti otoridad kadagiti dumaldalan iti Manila North Road asakupen ti Sitio Bangkero pansyan iti ili ti pagudpod. Basar ken ni Barangay Chairman Jesse Lagondino, passable iti kalsada ngem nasken iti naiget a panagan-annad gapot adda iti posibilidad na nga ag-landslide. Manarimaan met ti pan nakaiwayat iti search and retrieval operation para iti inna mapulo ket dua ti tawen na lalaki iti Barangay Hilario Banna. Mapapati alimasat dayto iti karayan iti baet ti panang sarsarak na kadagiti taraken na baka, kalpasan iti napigsa panagtudo na. Kabayatan na palawag ti Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration wenno pag-asa, thunderstorm tinapasaran tinaduma-duma apaset ti probinsya idi Malemkalman. May sagadagiti kang runaan na senyales iti isang by ti thunderstorm ket tinabara a temperatura. Di ba nabara ti bigat sir na paspaspas ti evaporation kasla na adot moisture nga ma-accumulate dita atmosphere tayo mas napimpintas no kadi condition para ag-form dagiti cumulonimbus clouds tayo nga agkokos ti thunderstorms sir. Inayon ti ahensya a mabukel ti thunderstorm iti bulan ti Mayo, ngem addalat iti posibilidad na mapasaran daytoy kadagitoy a bulan. Banbantayan met ti pag-asa ti dua a low pressure area ano sa dinno a maysa kadagitoy iti adda iti uneg ti Philippine Area of Responsibility. Ti umuna diti asideg tayo sir naka moderate chance nga agbalin nga bagyo within 24 hours. And dati may summit nga dapela jiwar ti Philippine Area of Responsibility kat high chance nga agbalin nga bagyon within 24 hours po. Dati umuna sir is parang hanggang tumbigat lang sunan nga mangguyod nga minti habagat sir. So expect tayo lata ti panagtutudo kadagitoy sumaruno nga aldaw. Nagdeklara met ti suspensyon ti klase ti pagudpud Ilocos Norte ken sumagmamano nga ili ti Cagayan ken Isabela ita nga aldaw gapu iti napigsa panagtudtudo na. Nalayos pa iti kalsada apaset ti Baggaw Cagayan. Palagip ti pag-asa anasken aliklikan ti rumwar ken saan nga aglinong kaditi kay kayo kang runaan na no makita ti napipigsa akimat. No adda iti kalsada na saysaya at met nga agtalina iti uneg ti lugan ken siguradwen a nakaserrada iti Ridaw ken Tawa. Mark Magdirila, Balitang Solid North.